Jingdeng troksi ke bragathom Karbi Anglong de Mission pen ketalon. Karbi Anglong Digital News Forum pen National Press Day Mission pen ketalon dun. Karbi Anglong idol along ke haidun alun sepi alisha tipi aphan karchu. Aprangsi Karbi Anglong live ke langara do ana panstame nilihin pen kardong nampa jiriglo kardong. Non birtang ton pen arju ikha. Karbi Anglong hempi dipurong subi Karbi People's Hall taralangso Karbi jutang aklam along Karbi Anglong Autonomous Council pen patir piponsi Sertalin Auditorium Hall ahong jailong phaikuni ni phai create troksi ani adapor phai narke papor Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen det pialama inthor ponsi jaimek pangcheng pon. Kedamtang phaikuni ni phai create troksi ani ke jasemet Karbi aratum nimkarong aranilo nasi masapso phokimo alam chathansena. Kedamtang pharo Cracer Kebra Plikep Aningkan India ta Independence Long Lilang Bonta Assam Governor Sir Robert Wright Manja Dung Mohendi Jua Nangke Humre Hut Karlitang Samson Singing Tilapen Kaprek Ajerpo Atu Mikir Mate Karbia Khaya Phanta District ki PG Aphan Pinpura Lo Pajirduno Bangso Phi Kedamtang pharo Cracer Kebra Plikebra Trok Aningkan Karlitang Samson Singing Ti Song Bay Raidang Ingti Sarsing Teron Khorsing Terang Lapen Kaprek Lokethek Akarbi Arisotum Chingrum Si Karbi Adorbar Sengsi Sarsing Teron Langkung Habe Aphan Maipu Arpu Parjablo Karbi Akhai Tumta Kedo Kedam Chijek Jam Nangnilo Eme Thangalong Rilongpa Thirklong Donangpo Lasika Chisong Along Klamalong Nang Barnon Pualang Litum Penajok Abatai Batai Armu Kachijeng Pinpura Lo Kipi Anparta Thoinglong Akarbi Aphan Pangrum Si District Kehang Kachisong Japon linlo song ke ja apin potum district ke hang kachisong aphi kachirui redera jok sai jok je ke damtang pharo Cracer Kebra phokep aningkan Assam along Karlitang Gopinath Bordoloi Chief Minister Kikhibo Mahut United Mikir and North Kachar Hills aphat district ki PG aphan chikroi dunlo lapen ningkan pharo Cracer Kebra phokep raisi aningkan phaikuni ni phai create troxiar ni officially pen pangdak ponlo Hala bangsor ni aphansi Karbi Anglong de pusili tum hoklo. Bangso phi Karbi Anglong District Council mate non ke Karbi Anglong Autonomous Council pharo Cracer Kebra phokebra hinian ingkan wusik ni phai ingkoi rake thom ani si council abangke parjablo. Hala bangso hut kicheng si Karlitang Khorsing terang member terang aphan CM ingwaisi council kachari ajakong hodailo. Pining suri hini ra ingkoi rapli aning kanan ke Karbi Anglong District artan ingkan troksi kebra ke thom an nangkleng si bangso lingkarong arani aphansi Karbi Anglong de pusi achathang ponlo মানে আমার কার্বি আংলং জিলা গঠন করা 1951 17 নভেম্বৰ এতিয়া গঠন কৰিছিল ইউনাইটেড মিকেল হিলছ এণ্ড নৰ্থ কাচাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট বুলি গঠন কৰিছিল এতিয়াও অট'নমাছ কাউন্সিল বুলি অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্ট বুলি গতিকে আমি যোৱা বছৰৰ পৰা আমি এই অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰথম গঠন কৰা সেইটো আমি এই দিনটি যোৱা বছৰৰ পৰা আমি প্ৰচেষ্টা দিনতে আমি উদযাপন কৰোঁ এবাৰ ছেকেণ্ড আমি উদযাপন কৰিছোঁ গতিকে মই মোৰ ফালৰ পৰা মই আমাৰ তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ তেওঁ টুইট কৰিছে যে আজি কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন কৰা তেখেত আদৰণি জনাইছে আৰু এই লগতে আমাৰ বিশ্বাস দিছে তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ একেলগে থাকি আমি অন্য হিচাপে থাকি আমি কাৰ্বি আংলঙত সকলো কাৰ্বি আংলঙত নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে একেলগে কাম কৰিছোঁ তাৰ কাৰণে মই প্ৰত্যেক সভা মই অনুৰোধ কৰোঁ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে থাকি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙত আৰু কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলং নিৰ্মাণ কৰাটো অকল কাৰ্বিসকলে নোৱাৰে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে আমি একেলগে কাম কৰিব লাগিব আজিৰ দিনটোত সকলো দল সংগঠনৰ লগতে আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আৰু আজিৰ দিনটো যেতিয়ালৈকে আমি সেই পবিত্ৰ দিনটো এটা ইতিহাস দিনত যিটো কাৰ্বি আংলং প্ৰথম জিলা গঠন প্ৰথম
jila Pua ke homot jila kompai sih Karbi Anglong itu ya ini kon para bin tu aja di rumah terus kalau jila ya nam ho News Report Karbi Anglong Live. Kedamtang phai kunin ni phai create rock la ke National Press Day arnilo bangsor ni det pia dang along phirang ke klem bangatum katalona sonsi Karbi Anglong angkang pialong ta talondun. La sonthosi Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen chepater piponsi longni longsok kangthu adung kedo Tourism Guest House National Press Day talondun. Sayang deng ateng pen KADNF amai phuratish rong pharpen lama kangthur pen si bangso National Press Day katalon pangchengpo. Jai megateng pen KADNF amai phuratish rong pharpen kacharipon amai long maike phalam the aputha KADNF rap kongchun bang Mongol Singh lek the pen than ponsi aluhi ke pachini apor ahut KADNF dun mai phu sopen terang ahin pen si siding po. Bangso katalon pona hut KADNF kongchun bang Nathan Ronghang kachatong dunalong KADNF Finance Secretary Ezekiel Timung pachathang chunbang clear hong tiso Saihem chunbang Bapuram Senar Pangrum chunbang Humson Hanse Lawson Hanse lapen Game Secretary Mukesh Chauhan pendanglok WKADNF amaipu Bhaskar Rongpi chunbang Danieling hi Hawarghat Subdivision Digital Forum amaipu Harsing Rongpi pendanglok Jirikindeng Digital News Forum amaipu Samsing ingti lapen phirangki claim ropedatu chetong dunrinti Mailong ke bangjia por ho digital media tum ko ansi ke paprangji ma lapen ko anang dengsi ke claim ponji ma lapen ke damtanga por ho digital media long ke claim apherang ke atum aphan KADNF a hin pen ke claim pi pon bom aputhak KADNF kongchun bang Nathan Ronghang pen klardak alam the thanpon halapu mai phu alam the kaning je pon ahut KADNF amai phu ratish rong phar kaning je pon ke bangjia por ho digital along ki claim apherang ke tuma phansitami Karbi Anglong Autonomous Council pen ki pipon apherang ke insurance along warsai kilong dunjia phan aputhak thanpon lapen phirang ke claim bang do anapon National Press Day ahirjume lapen ki claim ke dam ki messenger phan hirjume pajerpon kadong vitum stame elabangso National Press Day arni pen bachiton dunsi alang litum ki claim ki dam me ji phansi kadong we phan ahirjume prang si nilitum KADNF ahin pen stame pini labangso National Press Day aphan ning arong pen ladak siluni tourism IB long nilitum talon pon lo labangso katalon unahut nilitum along kidoan nilitum aruarim sonsi West Karbi Anglong Digital News Forum apen ke Jirikindeng Digital News Forum Hawarghat Subdivision Digital News Forum apen ke Doknoka Digital News Forum atuman pen stame nilitum chetongsi nilitum labangso National Press Day talon lo labangso ke talon unahut nilitum la Digital Forum pen ke claim ke dam apen ke digital media long ke claim atum ke bangjia ni competition si methang abar sai chipalong ponjima methang ati ti claim ponjima lahai puthak si nilitum labangso talon along pen chetha chipon Dipupen Gowintiso Karbi Anglong Live. Nilip constituency ke parlo koilamati hawar wo phonga sararong ame Karbi rening tila pen rup tateron piatum asupi adakwam kedamtang Karbi Anglong Idol season 4 along luna se ki jume mate lunse pokang vai hot alishang tipi lunse pi kachiman kachepalong dun thega posi ingti ka thar hemisi radatum chelang pet pen alisang tipi lunse pi aphanman pe gi pi pen karchupo alishang tipi alang li bihek pen ta loke charli ke pathula pen aning reset abangphi Koilamati Presbyterian Mission School along pensi LKG 1 pen class 2 an Charlie Pangcheng. Api puthot Koilamati Mount Carmel School along si ingdeng ket home pen ingdeng kep along second division pen chepo undun. HS first year pen ke Dipu Gov Boys along pen Charlie Thulo non Dipu Government College along si non-amad BCom third semester Charlie Bo. Alang li lun kilon aning hang pik bonta na hokta lun kilon aseke mate training ke Charlie tang awe. Lunsepi alisha ing tipi atum achekle bang hini lapen kortete bang kithom kadokowe bang pho
Pi pu arni pen tala puson lun se pi lun se po kacheman don ave pin lang nona phong Karbi Anglong idol along lun se pi lun se po kangwai along la puson Alisha ing tipi alang li la puson lun se pi kacheman dun thega pot asar pi asar bura la pen don rap la pen jirpi jepo hemisi ing tikat hara tuma hin la pen koila mati hawara radatum Alisha ing tipi lun se pi aphan man pen ki pi pen karchu ajai mek padupo Karchu amai long dhunira mingtia rong gambura sarding ing ti la pen dhunira mingtia rong gambura supua kibi babu ing tia tum arideng pen man pen kipi ang thek Karbi apoho la pen jamborong la pen kapre kapre pipa jersey hirjumi pidun rinti si archupon Pose alagi pan pi pose kartu nang kok mang polote kedam tang labson si Karbi Anglong Karbi Anglong idol season 4 along alali kitching si anong Jeevan pen alali ladak Karbi Anglong arada pan nong ni ke van pia pot ni tung kado ko vitamin ningarong parpig la Jadi mana bang ke rupta teron pi Kadang lah tum asumar bang kondo. bang po Lali saing kipi bang ke kon bang. ada wam Ada gua mah. Lalu so sumar bang ke thom lo anke pinso sumar bahini Kadang tum bihek kan logo pasar li hota ajir pi je po tum pu bang kalang aning reset ke patu hinda texer la penalang lun kilun ta aning hang pikul la sinang tum api po tum hin pen la bang soala mah mah. hop an manela bihek panda lun kilun ji phana lang ani hang o pilo harlung khulok la me lang lun kilun ji ekdom pene son de tin pak lang chok ma pe la son pia lang aning hang do bihek panda hadi pene pilo ho alang ke do aling ta ni cari ni lun ke lun se jume o ma pe pupu jala saya na ar ju do Nasi nili hem kacing rumah the ke lahalo nili supi Alisa ingti katharpi arang li nili tum osomar bang phong bang banalang li ke akibi lo akleng mana akibi kasi ada wam lo asalang li 2024 aning kanalong la Karbi Anglong idol season 4 along alang li kopi ko son penane sitame kado ave harjumi panajok alang li winner cepat unun lo asi pening ve labang so avinar ki un panajok ne tum hem si bala poriarang bong cingki cithan si labang so jai mek deng ponangi pu inun bahini kasing wai panajok pening ve labang so kasing wai mek pen pening ve ni tum lang so program thi pon lo Kalau bang sok nang tum kala lo pasar li bom hodang tum long se pi pamandi punan tum pinya planning do mah. Itu tunggu planning lalu mana alang panda option en lo he nang non lo kecari penang ko PC nang thinking mana nang kamat ham Aim in life. oh la si alang pulo ni ke du hini option du pulo ni li putum phana pia pura mana kithan lo asi hini option la lo isi number 1 bang ke alang air hostel bang si apang si chari jipu lo la si ni tum kado kita support lo alang phan apan alang ni chari ta chari lo apan alang ni kili tali dun lo Delhi anta alang di chari dun lo setame isi ni dokumen samukha ka problem bena job alang di uthor ako hem chebang thujui lo masya ko alang option nang pithu pateng penne lunda lun chari dun jipo la sila baksolong nang tung support un tu polo ni tum ke already alang nyong sa ning hang binong lo bote nang support lo la penako ke support lo bote chun nang pupu sini tum takadobe la ni tum bahemi system elang phan support penang phan kili le along ke chok chelong anta ni tum pekeng nun si ba ke dorde phophiang da pusi alang phan ripidun bon koila mati pen Samson ing ti Karbi Anglong live Karbi rong barim jaipong tibin langso thoyalong an Karbi Anglong live pen humri dam si rat pen chingki chethandam Jaipong habar sitame Karbi Anglong district along pen kilang abolon ke ongnai adimlo ate mahalapua habar jesemet hakko pen inglongar lokido Karbi aradatum nonputa inglongarit chotiki amo pen loksi nonputa rengdok rengni nangdo ikbomla lapen nonputa hakko thengpi theng phrang pen danglok jaipong tibin lang swalang bi sitame nonputa thebik ilang lapen labang so tibin lang swalang bi ke hakko pen alang bi iglo lapen alang stame ik thing pen harnuk ik pigla lapen labang so dim ke nonputa arnam so dak lang pusi hula dak ke do timong arong arara tumpen nang than nang pachini dun lapen jaipong hawar bin hum pwalang sun sitame kelang me pen lata ison iglo sita nonputa towar ki me nang kavia joksi jaipong hawar sitame paphihub ason si dola
tibin lang so alang bi along an kilang damji pura Karbi Anglong live channel hin pen stame kahumri dam ik chenglo Kardom Karbi Anglong live kelang ratum doan pinini dum Karbi Anglong live tim ben normal ni litung ke do bangke jaipong berong di dah timu ngarong di jaipong timu ngarong padusi lo lapunat bangke lapen nili Karbi Anglong live kelang ratum isi paklang meme ason sini dum paklang ji pola nili pi bangke lage tibin langso pula bangso dongkar nuk tibin langso pula tela bangke chit hang piglo haku ko apukhuri lo bang kipupu prang muni datum nang do dia prang prensi bang harong bina kai husi la so apukhuri ke dolo lage la si tibin langso pulo lapen hanuk pik lapen ladak normal ke ok ta ka do with hepik pik daka dak ke hai mama ite besahu di army men besahu lang lisi dak kelang cari sami la so pukhuri sami nona lang lisi preserve bom lo loksobe alang lisi la so pukhuri sami preserve bom lo alang si lana bom lo si alang liphan itum Karbi Anglong live penchuro lo pona adim kelang mi la penalang likui kadu wita elo towar kadu we pansi lo dak la bang so pukhuri sami preserve lo la si lain tha la elo tibin lang so pukache thang klong hako pukhuri lo la si lo la bang जितने भी के है ahin bensi dak ke art ka do lo lage kam sing ting ngarong lo ladak bang si welcome to tibin lang so ka thang lai tibin lang so lang itu ma long si la pusan signboard sa sign sa me lang itu tokpon lo lage la army men tagrara ho pu kadon pu alang li la so sign ma kan ho chituli la se la pu kedam ni to wa bang ke se churu lo kapuson aliralon rong bong gi aliralon chipi pon thepo news report Bikram Tiron Karbi Anglong live Phaikuni ni phai creep clear ni Hauraghat PhD division ke parlo Dokmuka PhD sub division lapen Hauraghat PhD sub division along long phodim Jal Jeevan Mission scheme ke claim ke dam ke patang pontang adim along ke claim ke dam amukha angton pen nang kelang chari aphat IIT Madras pen nang kahumri alang litum nang kahumri hut Jal Jeevan Mission scheme ke claim pon ko ana quality doma aputhak lapen ke claim nang ji aron atang choklim luma mate kalima aputhak angton pen lang chari te kanglo sonsi Jal mitro ke claim aba phanta ko sonsi rongara ra phan lang ke pima lapen ko ana porsi lang ke pipima aputhak angton pen arjupo lapen ronga sar lapen arta troke prap hoa bad akisar pen ningkan krihini soma tuma phanta mesen alang junlong lema aputhak arjupo anpar da Jal Jeevan Mission scheme pen lang junlong le aphong konat koson pen silang ki junlong ma puaput hak sitame angton pen arjupon lo Phaikuni ni phai cricket homar ni IIT Madras pen kewang Channa Prasad R la pen Upam Dev Agni Basya tu kahumridam paphranga dim lake Dokmuka PhD subdivision ke parlo Socheng Dhenta constituency Kunduli Rongtara along Langjengso pipe WSS lapen Nomati constituency angkang Denteron WSS along si humridam lo bangso phi puthot Hauraghat PhD subdivision ke parlo Langhin Tokejan WSS along an humridam puthot Phaikuni ni phai creep clear ni sitami alang lituma hin pen Hauraghat PhD subdivision ke parlo Hauraghat constituency Miri Bali pipe WSS along an humridam lo bangso phi puthot Langpher constituency ke parlo Kangjugathoi pipe WSS along humridam lo sonsi pangrumpet longpho Jal Jeevan Mission scheme asai ke claim ke patang pontang adim an angton pen langchari padupon lahai ke langchari ke tanga teng ke longpon a report amukha Ministry of Jal Jeevan Mission along an palipon po pusi thanpon lapen alang litum ki bang hod rong ara tum kang hong dun pen man peng ki piduna puthak rong ara tuma phan churu te kangno bangso hod alang litum along Hauraghat PhD division executive engineer Mamuni Rongpharpi assistant executive engineer Khoya Singh Terang SDO Longbir Rong Pharatum Pendanglok Penangan PhD asai pu sai phia tumta chetong dulo Dokmuka pen sem singing ti Karbi Anglong live
Karbi Anglong ko ansi kaching thur malapen non kachari bom BJP sarkar pen kedeng pon scheme amukha ko ansi rong radatum ke longdun ma longdun de aputha klardak pen kachini ji aphan pura Union Minister of Social Justice Dr. Virendra Kumar Karbi Anglong kebang apor hut Mahamaya constituency ke parlo denarong ahawar jungthung longthu rong phara rong an humri damsi rong radatum pen chingki chithan amai ke padupo lapen adon sitame humri damsi kelangdam Kidamtang Paikuni ni Pai Kri Trok Sir ni Mahamaya constituency ke parlo jungthung longthu rong phara rong along Union Minister Dr. Virendra Kumar Kahumridam Bangsud MP Amar Singh Tiso Mahamaya MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Singh Teron Karbi Anglong DC Nirola Phangchupi MEC Pawan Kumar Samilangso ITTP Block Video Junalinat Barua Executive Engineer PWD Dokmuka Division Badan Singh Tiso Haraghat PHC Division Mamuni Rong Pharpi Dokmuka PHC Subdivision Assistant Engineer Khoya Singh Terangatum Danglok Penangan Prekjam Department along Saipu Saipiatum Chetong Dunsi Sorkar Pen Kedeng Pon Scheme Amokha isi pen isi paklang dunlo Rong Arada Tum Pen Kachingki Chethana Mai ke Padopon Hut Em Lun Singh Terona Hin Pen si Mai ke Chengalam The Klar Dak Pen Thanpon lo Lapen Rong Arad Mate Havara Rada Tum Sitame Ansu se Havara Long Kenang Sot Kachingthur Amu Kenang Jia Puthak Pinpur Alo Pajirdu Union Minister Dr. Virendra Kumar hin pen lam theke jai tekang lake non ke charibom BJP asarkar atum kedeng pon scheme amukha rong aradatum along nangle lema puthak Indian Prime Minister Narendra Modi kapin khap atengsi lahai nangkilang ji aphan kibang pusi thanpon lapen penangan ahemta humri damsi sarkar pen kipi pon scheme amukha langdamlo alangle nang ka humri rong aradatum kanghong prong pen kangthum karne alon kipidun Thega pot ning kang sam lapen kachurolam the chepaklang po nilidum Karbi Anglong live apherang ke tum alang lipen kachepat heng no hut karjupon denarong pen dokmuka dak 4 lane atawar meter pharo ke thom so se aja kaselam pon pere rajok kidam ke banga tum penang anak kisung chetong nanglo bangso puthak nangli hin pen kupilo ki puigji pu karjo hut ke than pon lage penap mate matijong ni phai trainer ke ani NHIDCL mate 4 lane atawar kasalam atum chingki tham ponsi prabjin pen 4 lane atawar kasalam patang pon popusi than pon जो अभी डॉकमोका और डनगांव के बीच जो 4 लेन का जो काम चल रहा है सर अभी सर वहाँ पे 300 मीटर समथिंग वहाँ अभी तक 1 साल से वहाँ काम रुका हुआ है सर और वहाँ धूली के कारण से स्कूल बच्चे वो दिक्कत हो रहा है और चास में सामने भी है और एक्सीडेंट प्रोन एरिया है सर उसके बारे में आप कुछ ये 4 लेन एक्सप्रेस वाले ना हाँ सर यहाँ से जो दीमापुर वाला रास्ता हाँ सर इसमें कल अधिकारियों के साथ में मैं उनके साथ में बैठने वाला हूँ रुकने वाला हूँ किस स्थान पर जी सर उनसे चर्चा करने वाले और आपने जो विषय उठाया है ये उनके संज्ञान में लाएंगे और शीघ्र ही उसका निराकरण Dokmuka Ben Sem Singing Ti Karbi Anglong live Dipu landing ka chelenga towar kilometer krege thoma hawar ke parlo ke pa phe hub angkang ko sonsi rong rup ka chepaklar biri bitung ka chepangcho rat pangri government sai khia to mason development scheme nang kapale ateng pen ketang te kelang chari lo ka charli ke chepachi hung owe kimi tumra ke hormu pen ka chepa hello la pen arta pleng play akopen pinan kido piso ke na tuma phan ke khang ponjia phan bu matha parsik ponsi kedam tang surihini rankoi ra thomani kan phaikoni ni phai kre troxier ni sikari bay village development committee par japon lo Labangso committee phaikuni ni phai kre troxier ni an ningka ni si arta nang choksi sikari bay arong langbanjar pathuak lamalong ketalon pon adapor phainar ke prachiti ma por pen SVDC alama pangjar pon bangso phi SVDC a committee ningka ni si ke chok apharman him ke dogmat ek kek ing than pon si SVDC amai phu Samson Singh be mai kachari pon along kongchun bang sartok bi pensi alohi ke pachini apor en pon Bangso SVDC artan ningka nisi ke chok ke talon amai long alhi amam peng pen o phonga sar long sing be sarkari gambura long ki be sarkari gambura Prabhat Chandra Terang UPYO pen Jen Singh Ronghang gambura Dhan Singh be Larsing hi sartheng hi la pen lumbajong youth team pen thengbeng ingleng enjoy ti so la pen kapre chirok tok araratum chetong dunsi mesen pen jaimek pachun po News Report Karbi Anglong Live Church of God Mondali nar kep ke parlo Hamren Circle ni Marli amai ke sengpen ke chengsi amai Larsing Church of God along ke padopon along Reverend Tilson rong pipen se mai ingpupon
Church of God Karbi Anglong District ke parlo circle ke thom ke thak tapat daldali la pen hamren along hamren circle nimarlia mai sengdet pen phaikuni ni phai great troxy ke chengsi nimarlia mai larsing Church of God along arnisi abaha mai padu ada por phai ke pen girja ke dolong hamren circle nimarli amai phi sangpi silibon teron pi pen mai chepahem phuponsi kong chunbang sangpi drill kropi pen jai mek doan parjupo La Sophie Church of God Hamren Pastor in charge Reverend Tilson Rong Piar Deng Pen Hastro ang Deng Lang Ponsi Arnama Hirjume Chohangsi Hamren Circle Nimarli Amai Ingpu Hamren Circle Nimarli Amai Long Church of God Hamren Larsing Thipai Langso Umru Along Jordan Rong Thiang Phong Jangre Tharmit Langso Thongja Derar Lok Lapen Noktirang Henlo Maike padolong Reverend Tilson Rong Pilapen Evangelist Martin Teron Pensi Christian Animarli Atum Labangso appear thelong Kerengdun Arna Malampen Kerengdun Thekji Aphan Than Paklarpon Kopuson si Kengkam Chejor Pen do Thakloma Lale Chilang Pamino Kiluat Tumason Kali Bonta Kire Set Animarli Atum Ason Le do Thaknon Ephesus Angding Pipho Angding Sukre Pho Langponsi Than Pajermi Pon Labangso Mailong Pastor in charge Reverend Tilson Rongpi Monduli Kesa Tumapen Monduli Timpen Sarpi Sarpu Riso Nimso Tum Chitodunsi Mai RDP Dut Tangte Church of God Hamren Circle Nimarlia Maya Mai Phi Sangpi Silibon Teron Pi Lapen Kongchun Bang Sangpi Trill Kropi Pen Lamthe Arju Iksina Larsing arong then itum Church of God Monduli tadak larsing arong along pini Hamren a circle arlo kedo ni Marli atum kichengsi men department amai kang pupon ladak larsing Monduli along si pining pupon lo lasi kachitong ke ladak Monduli nerkep tharmit lang so lapen rong theang thongja lapen hamren lapen umru chit laan na Monduli chitong ponlo lapen ladak arna malam kevan lake tum chakri pastor Reverend Tirong Pi pensi arna malam tanit dakwan ponlo lapen misen pensi ladak program bi ponlong lo Irok pila apini lake hamren circle ni Marli tom mai ki form army lo larsing Monduli lo si paman pon lo Monduli afais tame ong edat lang Monduli narkep si anjat si depon lang peningan ningkan anke kasi nitu mapini chithek pon long lo edak sarku Monduli narkep pen ki wang tame ong dong pen ni Marli tum sarmar sarpema general kado kabis me ong dong pen nang chitong bun pen aja usia anam phan tame akirok pila Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Nilip constituency ke parlo koilamati hawar Karbi Anglong pen nong nam ka chethang dun klong arong wo phonga sar arong me thang arong arlo ka cheleng atowar inghan langbuk hilik ke paklampon lapen kepang therasai rong asar raj terona hin pen japonsi rong si chetong pet pen phaikuni ni phai great rock sierni me thang arong kepa me lapen kepaklar pon asai kedengpo Mithang rong mithang atuma hin pen arniwang ajo phirlo rong isi kadokawe radatum kachilang ki messenger phan pura ke damtang rong isi donra me kala pen rong asar tumpen pen rong asar hemalong chingrum si chingki chingwai sar pen lapen chedon sar pen ningkan sek pen iphong phongni mithang rong kachileng atwar kaikita kachileng hud gari motor lapen iking pen kedam kewang ajo punon lapen anarlo punon lapen lokachar liaklim sumatum kedam kewang ahut pen si kachilang ahemate hospital kedam nang ahut lapen hithi kulat kidun kenam kiret chojor cholan ahin kaike rong arat sarpi sar phuatum an kaike kachilang atwa inghan langbung hilik kangram phirui sangman babbi ke khai kangram pen kachapajok ponjia phan matha ponsi koilamati hawar bo phong asar rong asar raj terona hin pen japonsi mithang arong isi edon pen inut chetong sar pen phaikuni ni phai great roxier ni adapor phai na kep pen ani kangsang por phai phli an rong atowar inghan langbung langplet along kepaklam ki orla pen towar kepan kepang therasai dengpon lo la pusona sai mithang arong isi chingri pet pen la pen chetong pet pen sai ke claim kedam kachepadu katuma phan an kacheleng arada tum a hin pen bo phonga sar Gambura Raj Terona Phan Lapen Rong isi sai ke claim kachepaduk lapen kachirab dona bangpu bangphi tuma phan radatum kachuro kajir pon renti
Koila mati pen Samson inti Karbi Anglong live. Tanda pinya birta pang kela ponse kang ton lo, numit hak mi kardom.